tia kisun chu atahbeh ahi. Nanghon Pathen thupeh tahbeh chu nathaimil un, mihem akhang akhanga ahung chonnau dan joh mong nahatuh joh uve ati. Thutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phatthei boh peh hen. Tuni hi kimanchahna ding u program chomcha simlhahna nei kate, taona eilamkaipeh ding hile Pastor Thangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding hi khatna, Golhang Mimin, Nu Lalam, Nu Chongneo, amaho chang kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chu tuni a kimanchahna ding u hintin, amasapena taona nanei utin, kipa thuseina taona nanei kit utin, tuni ni 790 chan Pathen in damsel a, Lhagao Meitei ti kou jing thei koi jal un kipa thu sei utin, chukit le tuni chan geiya Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan thei nailouva, ajouva ihin sim bang uva, mihem dan a, dan noiya um nalai ho, dan in akan nalai ho, hicho jouse, hicho chu ahin dalhah uva, Pathen thupeh anit uva, Pathen kouna u ahin tahsan theina ding uvin tuni hin lunggil tah in taona ana neipi kit utin, chukit le lhacha teni hi, laiya na damlou hung kipui ho taopi kit ding ahin, chea jong hi Pathen in tahsa lhagao damna pe hon a, ama pui jing thei hon na dingin Pathen koma taona ana kop tha kit utin, chukit le program ti ho jong lolhing tah a kitup keicha Pathen eima pui theina ding uvin taona ana nei utin, hichengse ding chun tuni bonchauvin taona ana nei utin, taochaina hi keiman hin nei kit tange, bonchauvin ana tao tau hite. Kakipah uve Hepa, nachan eingailutna, neilungsetna nangma neichan uva tuni chan ni 790 chan ho jong Hepa, nangma mi ngailutna vanga, tao jom jing thei a nangma neikoi jal uva nang sunga kipa thu kaseina u ahin, kadei kangai kahin thumkhomna ho u ahin. Malama nangma neipui hih uva program te hung kitup kei chan nangman lolhinna nangma neichan diu ngaicha nang sunga kathumna kataona te ho jouse lungsetna neisanpeh uvin tia hetna thisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban ana chal uhitin, Pathen vahchoi la sa ding hin, Golhang Mimin le Nu Lalam amani hung kigotpeh uvin tin, amanin Pathen vahchoi la hin sahpeh uvin tin, cheu phat le chun, program aban ban ana chal diu hinte. Pathen thangvahna dingin leiya ima nei hih jongle ti la chu hin sang kate. Hello, hello. Leiya ima nei hih jongleng, Jesu kahouna ahi. Leiset a loupi hih jongleng, Jesu jal kaloupi. Hallelujah, loupi penpen, kahouna Jesu ahi. Kalungmonna, kakipana, Jesu jalin nom kasa. Lungkhamna neilou kahipoi, Jesu kalungmonna. Lhahsamna neilou bang jongleng, Jesu jal kahaosa. Hallelujah, loupi penpen, kahouna Jesu ahi. Kalungmonna, kakipana, Jesu jalin nom kasa. Leiset a musit hih jongleng, golel in um jongleng, vana Jesu mel kamu teng, loupia kei kalen ding. Hallelujah, loupi penpen, kahouna Jesu ahi. Kalungmonna, kakipana, Jesu jalin nom kasa. Pakaiya kon hetna chamkim, kachihna kahouna, kalolhinna, kagalsona, Pakai kahatna ahi. Hallelujah, loupi penpen, kahouna Jesu ahi. Kalungmonna, kakipana, Jesu jalin nom kasa. Hallelujah, loupi penpen, kahouna Jesu ahi. Kalungmonna, kakipana, Jesu jal in nom kasa. Jesu jal in nom kasa. Pathen in abonchan phatthei boh peh tahen. Hello. Hello. Tula kan damdoh khat ahi vin lunghel am e. Gal a ave ho genthei behseh uva la kan dopdoh lou ahi. Pathen loupina. Hiche chanu hi jingkah a khohelou a, avetna khat vana penga khohelou a um phat na ahin po ahi. Tuna hi amaho insunga hi Delhi langa jong anaonu company a natong khat in thi ahin po diu. Chule ama hi in langa hi ana lungkham ana boi ahi. Achu kidong hon nang le lai muna taona khat vei cha jong hung khalou diu ahin. Tulai adammo ahung kipu ho chingen chu ahi. Ahinla Pathen in pha sah teng le Pathen umna lou mun chu kibel deh lou ahin. Adem in jong adem lou in jong. Kau thu mong mong hin ha boi vin na, tulai hi, chong le tulai hung ol dom ahi. Kau ho hi. Chule hung ho hin, ka houbung te vin, eimu vin te, em kati jong le, lim ni kap hih uvin, ni pudoh hih uvin ti kho sei jiu le kan podoh ji lou hin. Jan lhan jong video call a khat kaman uvin, koima cha hetsah hih uvin ati uvin na. Hitia chu kisel jong lamkai ho kicha jong um nalai. Ahile la, an jut lou ding le hithei lou. Hia chu ama hi boipi diu ahin. Kau hile kilom ama bol hita hi kithat ding suh kimam ding. I kihoulim diu ham kan eng bol diu ham kilhen ding. Ha? I kihoulim diu ka eng bol diu kilhen u. Ha? Ha? I kihoulim diu na le. Kihou jo ding na. I na lo gon ham ama hi. Ha? Bang jeh a na tha gon e? Ka doi cha. Ka doi cha. Ama hin cha le nao pasal anei hita lou mo? Anei le he? Bang ti ka na dei pan hita? Pasal nei ma pat. Pasal anei ma pat na mo? Ahile tai ti le na tha gon dan ham? Kum kit. Kum kit le na tha ding. Tu jingkah a chuti phat na nung lut le. Ka umpi jing e. Ka umpi jing e, na dalhah kha lou na. Chi Pathen chenna in a nang kau kha iti nam dandan thei ong. Mihing sunga Pathen lhagao iti lut da ham ati uvin. Tahi kau lut na hin ka dalha kha poi ati chu. Ahile chi Pathen a thisan a chu Pathen chenna in hi a, iti dan a kau chun dalha lou a umpi thei ham na le. Hichu se le pha hekhen theina um e. Huhhingna anei nailou, apenthah lou jeh a chu kau in nomtah a umpi thei. Hichu chu kihet diu ahi. Hia chu Pathen lhagao isung uva aum le kau chung lut talou ding tina hilou hin. Apengthah lou ho chu Pathen umpi jeh a sep hi chu. Hahna sah lou chu bang hi na umpi jing. Na nusia kha lou. Anunga pat a na dei na le. Hoilai lai na suboi piam? Alungchang ahai. Alungchang ahai na. Adang la, thisan la na chom am? Thisan jong anei talou ho. Thisan ho na choppi na. Di am na thilbol hi. Hoilai chiang kahe nati? Lungchang. Lungchang a. Lungchang. Alungchang a. Na veng u hoitah e, hoilam e? Henglep lam. Henglep lam. Henglep lam a mo. Ale na hopi hi kau na hi uva ahinla. Mi keiho bang bang a nam thei kit u na le. Hoin jong na kai u. Pathen thu na sei u, la jong na sa u. Pathen kom na lhun diu ham na lhun lou diu? Ha? Ipi ong i, aging in sei ta. Pathen kom na lhun diu. Akihet u chu lhung lou diu ti jeng u chu na le. Eiho la sa thusei hi athao nom ji. Eiho tabang a um nom um thei lou. Atho hi a, hithei lou hi chu. Damun na chi ding na kihet nau chu na le. Hitia mi khat sunga nomtah na chen thei chu pengthah lou tina hi a na. Hiam? Kum khat sung chu ka dal, ka taisan le, kum bul lama ka hung lut thah kit. Oh, chomkhat chu na dalha na hung lut thah kit na. Na changa na lut ham na tam vam? Ka changa. Na changa na lut. Nang na ji na nei tam? Na gollhan nalai na. Na dei mong mong ham? Ama hin na nom lou. A danger dan chu, a kingai van nop ma a suhkhah u le. A chu chu chu, a suhkhah u le. Hin houpi u ka lal dan chu. Lhai khu nem dan a na sam po kah chu phung khat lut. Keini hung kina phat hon ta jing e na mu kha lou diu. Kei minute khat lou a ka po chai ji ta, ama pung kah khat khat a po ji. Dinmun kibang lou chu la. Nanga chu pat ta hi, nang na chun kho lou. Iti pa po vang a neo che che neo. Che be che po a i lung lei jong le na. Ei lei kilhep lungmong le pha si. Jesu mina na kiman. Tha de go ta. Ipi ka lo got hen ti? Ka tha de. Ha? Ka tha de. Ka tha de he. Ipi bol a nang mi na tha got nong? Ipi nahi ma? Ka. Kau. Pasal ong numei ong? Pasal. Oh, acha, acha, acha. Ipi dinga ka na tha got nong? Ka chan lou. Ka chan lou. As, avang pha ta ve. Apha behseh. Pathen in ahuhdoh hi chu. Nang ana chang le chun ama kau kisoh ding ta chu na. Pathen in ahuhdoh ta chu. Hallelujah. Tunia hi chu nangin tha ding, puimang teitei ding nagot jeh a chu Pathen nom hi a le. Jesu mina kan man u ta chu. Nom am? Lhagao mei chu vetang. Veta, vetou ta, vetou ta, vetou ta, vetou ta, na ha ngam am veta. Veta, veta, veta. Na ha ngam am? Ipi um hi ong? Ipi um ong? Ipi na mu ong? Veta, veta. Ve ngam lou. Hallelujah. Na tho jou am? Ipi um ham? Ipi um ham sei ta. Ipi um a na vet ngam lou ham sei o. Na sei ngam lou. Ha am? Nom am? Nom am ha am? Sei na hung lut lut na pat na sei na boi ta chu na. Ham jong ham thei ta lou, kicha behseh. Na mu am? Na mu am? Ipi na mu am? Sei ta. Ipi na mu am? Ha? Ipi um ham? Sei ta, sei ta, sei ta. Sei ta. Jesu min in. Le, ha ngam lou, ha ngam lou. Ha thei lou pi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Pathen chu vah ahi. Hallelujah. Hallelujah. Ahung lhun a pat na vet ngam lou ahi tai, mit ha lou a ma hi. Avet got neo, chakhat na ha got le, thei mong mong lou. Ve thei lou. Nom am? Nom na sa am? Ha? Aging in donbut ta, nom am ha am? Ha? Nom na sa am? Ha val. Ta lhagao mei a kan hal diu ta chu Jesu min a. Ha ta, che veta, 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 na sunga lhagao mei che veta. Che na ka lai lai hal u tin, lai lai hal u tin. Nom am che cha. Hal li ta chu. Hal li dan diu tam. Kum ijat tam na bol na? Sot tam. Ha? Sot tam. Get. Kum get lang hita. Kate, kate, kate. Nang. Gop se na na. Athisan ho na chop ji am ma? Ha? Na chop ji. Chuchu na ngah thei ding nau. Na du am thisan? Ha? Tuna na dalhah ding ta chu. Na he nam? Tuna pat na hiche tahsa hi na dalhah ding ta chu. Na ja am? Na nom nam? Nom lou. Na dalhah dem, na dalhah lou dem sei ta. A it val e he ve vin. Ha? Kum 8 lang na hung chen tai a, tuni a pat na na dalhah ding ta chu. Na het na? A it dan dan chu. A thisan a na hung kivah chu na. A thisan a na hung kivah. Ha? Na du mama jing. Ha? Midang ita na bol ama? Ama bou. Nang la ji na nei tam? Nei lou. Na it mong mong dan chu na. Nangin it jong na chun hithei lou. Ama Pathen cha hi chu. Nang lhagao bu na hi a. Na ngai talou ding. Na dalhah ding. Tuna pat na vel a nan tohkhah talou ding. Na het nam? Na ja am? Na dalhah ding ham, na dalhah lou ding? Kitem ta. Sei ta. Na dalhah lou ding la ka mat dan diu ta chu, ka mat diu, ka hal lih diu chu. Chi, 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 chi. Na, chi, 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 nom am chi. Na umna, na pansahna dung. Chalai dung ha. Nom am chi chu na tho jou am? Kin ta na pot lou le ta na kihal lih dan ding hi. Nan sukha kit ding ham? Nan bol kit ding ham? Kitem ta. Nan tohkhah kit le, i ka lo diu? I ka lo diu ham? Kitem ta. Nan bol kit le, i ka lo diu? Ha? I ka lo diu? Ha? Pi ta. Nan bol kit le. Ipi nan ti ma? Nan bol kit di. Nan sukha kit di. Ipi ti e? Sukha kit tapong ka. Sukha kit tapong ka. La bol kit ngei ngei le. Na kingaidam lou ding hi. Na ja am? Ai pia na pot di. Kinan ta. Na pot di tam? Ka hen dan diu ham? Ipi a na pot di, hoilai nang pot di? Hoi a. Abang a. Hoilai nang pot di? Pot nom lou. Pot nom lou. Hen dan tau te na. Hen dan tau tau lai. Akama. Akama. Kithol ta. Chalang gate lang jon ta, kithol ta, kithol ta. Lhagao gilou, lhagao bu na yan na kithol de ta cha. Na kithol de chalang, kithol ta. Jesu mina thu na kipe bang bang a na bol di, na kithol di, na kama na pen a na pot. Langkhat kai a, langkhat kai a. Na vei lang a, na vei lang side a. Tun langkhat na, langkhat na, langkhat. Na jet lang a, na jet lang a. Lai chu na pot thei di tam? Ha? Chula na jet langa hung kikhin ta. Lai chun pot jing ta. Lai chun akam a peng nang Jesu min in pot ta. Hallelujah. Dalha ta. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Khoina hi ta nang. Ajou la kan pi doh thotho diu ahi. Hallelujah. Ahet lou ahi. Oh. Amin ipi ham? Chula hung ding o le. Hung ding meimei ta. Ha? Nemhoifel. Nei ipi ham? Chula hung ding ta. Na bang e. Na upa ji. Oh, oh, oh. Moucha nahiu na. Oh, Nemhoifel. Khang o, khang o, khang o, na mu sot te. Iti mi fel tah hi a nang tu chan chan na imut ham? Na mutna chu veti. Hei, kati. Koi na het tam? Hung ding doh le, Jesu min in ding o. Hallelujah. Pathen na suhdam ahi te, hung ding o, hung ding o. Chulang khon ding ta. Don ta, don ta, Jesu min in. Hallelujah. Cheo, langa khon, langa khon na cheo le. Chalang hin nga o, bai. Dap na sa ham? An pui ho la hoi lang am tang, koi koi an pui, an kilhon pi am? Hung vo. An pui sisi hung ding to vo. Ding on, ding on no la. Nei pi ham? Kani chanu. A pasal hung lou. Oh, mithi jong na nei kit nu. Ama iti a hung boi si. Nang ipi nahi ham pa? A upa. Oh. A pa neo na. Hoiya na um u ham? Tangmol. Oh. Nang min ipi ham? Nemhoifel. Cha ijat na nei ta? Ni. Cha ni na. Ipi iti hoilai na, ipi na thoh lal ji am? Ama ipi ti um ji ham a, sei thei khat sei diu a. Khohelou a, ati chak in tin mo, atha chau, ati chak sek, khohelou a um sek a chu. Alau a kikou sek mo. Nidang a chu ken a khuti lam le kihet lou pi a tu. Agim, ati chak phat le ka mek u mo. Ka boipi tho. Ka suboi lou. Akhosik, atha chau, ati chak ahi kati mai u mo keu. Na ha boi lou ti nai chu na. Ka ha boi be nai lou, kei chu tu la, tuni chet chu ka ha boi nau chu. Asopi nu hi chu lang pe hung thi um jeh a chu hung boi deu kei u. Chi a chu. Satan chu kum 8 lang hung cheng thei hi chu. Na het doh hi uva le nom tah hung cheng hi chu. Ma het leu chun. Ta jong mi gop liu ta, thisan jong kang liu ta, kithing liu ta hi la. Na kihuhdoh a, ka boi be hi ve na tiu chu Satan a kipah de dan a chen nom de dan chu. Chite koma hi sotpi chen thei nalai hi ti di chu. Kum 8 hung cheng ta chu na het doh lou chu. Ai che, na het thei lou ta chu la. Chu. Atha gut, atha man di chat ta chu me. Ama la chau lut lut na. Chu Pathen in aphal hi a chulai mun a. Ima na gel u sanga ana boi ta chu na. Nao chun mithi a cha lunggim a chau mei mei ham na tiu hi a. Boina khat um seh le Satan in chance alah ding ta chu tha ding a gut gut jing chu. Ipi le taona mun nan bel uva, Pathen mina suhdam a um tah jeh in, Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Na kipah am? Ama vang chu na thoh gim ding chu. Na tha bei ji am? Hah na sa ji am? Na gim ji am? Ma sang chu. Ipi na ti ang ta chu? Dap na sa. A thisan chau va. Ipi ti? I na ti? Hah na sa ji am? Genthei na kisa am? Na thoh jou ji lou na. Na inkoten na hetpi lou chu. Tuni Pathen in ahetpi chu. Na kipah am? Ahetpi Pathen na nei a, Pathen nan huhdoh ta chu. Mi vangpha nei chu. Hallelujah. Ana chiu. Vahchoi la sa ding nu Lalam jom pei pei. Pathen thangvahna dingin Calvary lam ti chu kahin sah ding. Vevin keima kot kha bula, kadingin kahin kou jing ui. Kakouna ngailou ho vang chu, nikhat ding le dalha hita ding. Calvary lam hin sol loi chun, kei a chilou chu koima pako tung thei lou ding. Koi hiding jongle kanungjui chan chu mangthah lou hel ding nahiuve. Keima hung loi ding kahitai, changse le changtah kahin khanti. Hinna lekhabu a min umlou ho, chuni ding le kahin pang pai ding. Calvary lam hin sol loi chun, kei a chilou chu koima pako tung thei lou ding. Koi hiding jongle kanungjui chan chu mangthah lou hel ding nahiuve. Hijongle akhon geija, keima eitahsan ho vang chu. Ache lou chu koima pa ko dong thei lou ding. Koi hi jing jongle ka nungjui chan chu mangtha lou hel ding nahi ve. Kei ache lou chu koima pa ko dong thei lou ding. Koi hi jing jongle ka nungjui chan chu mangtha lou hel ding nahi ve. Pathen loupina. Pathen vahchoi la ngaitah in sahpi u, golhang mi min ahin, Nu Lalam ahin, chukit le evangelist teni a kona lhagao mang ding khat huhdoh aum jeh in, amaho jouse chunga kipa thu seiyuvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hallelujah. Amen. Hichu Pathen in tunin lhacha teni mangcha in lhagao khat athete ding sa huhdoh aum jeh a Pathen thangvahna ipeu hi intin, tun phat aban ana chal u hitin, tunia taona ilamkaipi ding u Pastor Thangneo, aman phat hin la intin, aman phat hin lah sunga hi Nu Chongneo jong aman ahin gon phat phat na ahin kou dingin Pastor Thangneo ama phat kahin pe tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuni chan alha vinga eihin lhohdoh uva, melma gama kona alha ving mama a tuni chan gei eiup khum uva, gamtip gam, lei gam a ding le van mun thenga dinga tonsot chan gei dinga eikaihoi, eipuihoi ding uva, ichung uva kitem ngampa, hingjing hatchungnung Pathen a nei nam mite ihi jal uvin. Hallelujah. Pakai in agou lo dinga lhandoh achate, lhagaova kachate akou ihi tah jeh uvin, eikou pau, a-o eijahsah pau, eivil pau, Lhagao Theng Pathen thangvahna sang penpen ipeuve. Hallelujah. Tu chunga Pakai in thuguh loupi tah eihil un. Ama koi ahi hi seijui ho ana doh laiya, asolchah ho lah a Peter in, Pathen hing chapa Christa chu nahi, Messiah hung dinga kiseipa, Messiah nahi ti chu aphongdoh tan ahi. Hijeh chun Pakai in ama lungsunga hettheina, lhagaova, Peter sunga um lhagao chun aphondoh tah phat in, Pakai achunga alunglhai in, vangam kot hi ahin pe tan ahi. Hallelujah. Seijui ho koma thugahna khat anei chu Pakai in, ama Messiah, Matthew bung 16 a chu sim le hon achaina a chun, ama Christa Messiah ahi thuguh hi koima seipeh nahih uvin ati. Koima koma seihih uvin ati. Thil jousen phat anei in, Pathen in eiho nam eivil lai phat u, thuguh jong einampi diuva eiseipeh u, atahsan ho dinga asei um tan ahi. Ahin lhe khankhan in thil jousen phat anei ti banga chu, Jesu chu koi ahi chu athokit masanga seijui hon hangsan tah a asei nailou u ahin. Athokit jou a vang chu hangsan tah a asei dinga phalna apeh in, che tauvin, sei tauvin, bol tauvin ti pa chu um ahin. Hia tunia Pakai in jan hi khatvei nia thuguh eiseipeh u, hiche im dinga, im ding tile, nakhang langkhat a lut chu potsah hih uvin, nangman kikoi khinkhen uvin ati ahin. Chopol louna ding le suhboh louna ding le adeh a, atahsan lou hon hamsetna, vangsetna anei khah diu chu kanom poi ti chu. Ipi jeh inem tile thugil, thuguh ahitan. Hijeh in leiset thil jong amanchah nom pon. Hallelujah. Microphone, speaker ho jong man ding anom pon, amijahpa kama pot chu, alhachapu kam mong mong a ijah diuvin Pakai in eiseipeh tauve. Hallelujah. Thilsem jong amangcha nom pon ahi. Eiho semthu, speaker ho, microphone ho Pathen in amangcha pon ahi. Hina lhasapu kamtheng in Pakai in kicheh tah in thumvei livei ahin phondoh sah tan, tunia kin jong kahet jou pon, lhasa dang ho jong het jou pon tin, hiche thuguh chu tutua lhasa teni seison dinga apeh phot ding ahi chu na. Kei jong neidong hih uvin lang, lhasa dang hon dong hih uvin lang, lhasa dang hon jong kasei khal angai pon, nasei lhing lou sangin na. Atahsan ho ding ati jeh a chu, atahsan a hung kile ma hin dong jong um thei nalai ding ahin. Hijeh chun lhasa teni Pathen in hetna apeh dungjuiya, amani kidoh ho, Delhi mun hihen lang, Moreh mun hihen, hoilai, Jiribam hihen, hoilai, atahsan ho chun, lhasa teni kiphone uvin lang, amani kama konin, record jong bol ngailou na. Pathen in lungsunga tunia taona eipeh uva, itaosah, ikigot masang uva asei nailou chu la na. Natahsa lunggel u, namihing lunggel a um nalai ati chu. Kilhan uvin, taovin tia lunggel a sotpi eitaosah nung uva chu, alhasapu kama kona ijah ding uva eipeh u ahin, hijeh chun gakilop pou tin. Pakai Jesu leiya alen laiya chun Gentile mi, Greek numeinu, Syrophoenicia kiti numeinu chu Pakai koma achanu damsah dingin ahung taovin le Pakai in, chate na, kama changlhah chu salhah beh uicha peh angaipoi ti chu. Chate chu va masa hen ati chu. Chate ava jou phat amu ahile uicha kipe nante ti chu. Hia Pathen eipeh u thuguh hi, thuchin jong koi them ham, thu im koi them ham ti jong, lhagao dinmun a nakivet lhahna hi bou chu. Gamo sei phong phong thanom hih in lang. Im ding ti chu im in lang. Sei na ti chu sei in. Alhagao va nangma dimlouva, tui chu Sintex adim louva ahile lungdoh theilou chu. A Sintex chu tui adimset phat le lungdoh ahin. A nangma lhagao va dimlouva, lhagao iti nahop ding ham. A nangma ngailutna neilouva, ngailutna chu iti nachondoh ding ham na. A Pathen thuguh neilou chu iti natahsan chu. Nangma tahsanna kibulphu louva iti tahsanna chu nadim thei ding ham na. Sun na um thei ding ham. Hia chu eima va masat phot ngai hi. Hia Pakai in vannoi eivil nau jong thuguh in alai in, vannoi aseipeh nailou ahin, hia eiho koma Pathen in eiseipeh ho ipi tile kahethem dem, ipi tile en hi kei kava masa dem, ipi tile kei hi ngailutna in kadim masa dem, ipi tile lhagao in kei kadim dem. Lhacha teni jong, midang koima ahopsah naipon khatvei in lhacha teni ani in, adang jouse, upa 17, amani jaona, Babat puma 18 kahiuvin. Mi 15 chu, pupi ajaona, lhacha teni bou chu lhagao chu ahopsah nalai chu. Lhagao va dim ho bou lhagao ahop thei hi. Nangin koima nagakhel theilou hi. Doctrine nahina mana chu lhacha teni panmun nagakhel theilou hi. Hilai muna hi Pathen in systematic tah a, ngailutna a, Pathen kikah chon lou hila na atoh ahin na. Hia chu eiho jong khat le khat kijato diu, khat le khat panmun kihetpi them diu, koi chu ipi a pansah, koi chu ipi a pang iti ham ti, ikikah chon lou ding ahin na. Hiche chu, lhagao thil thudol a Pathen in seijui ho lah a jong, Peter chu atum a, van gam kot hi kapeh in ahi ati jeng hi. Adang ho chu, kapeh thei ti nailou chu na. Hiche nikho chu alunglhaina Peter koma chu ahin peh phot ahin. Thil jousen phatna nei ahin, eima phat cheh ikinga ding u. Hia chu hiche thuguh hi. Lhacha teni kama kona pot dinga Pathen in tu dinmun a koi lhon toh, ngansi lhon toh kilhon a, online a gamdang a hilai mun a hon jong, avel a janom hetchen nom hon, amani kidoh diu ahi ti chu isei u hintin, chule tu chunga pung 3 le minute 3 alut in, ache sunga chun thuphon kimtuh chet in sun, light, electric, government a kona ikidet u hiche meivah chu ahung mit tan, pung 1 makhai thuphon jou, pung 1 makhai don in sun ahung mit tan, minute 1 sung tabang aga suhtoh kah u chu minute 1 lhing ding alut in, hiche sung chun thim kit in aum uvin. Hiche jouva Pathen in akamchang masapen ahin phondoh chu, film khat ivet ahile interval na, abana, akeh khat hung kichai tengle akeh khat ding hung kithah pat tabang chun dinmun khat chu ahung um in, mei off, switch off ibol a, ki on kit tabang chun. Dinmun khat ahung in, thuphon lai in jong, thil kikhelna khat jong ahung in. Hichea Pakai in, inam sung uva, Pathen houna dol thudol a kikhelna, Pathen lhagao ama natohna loupi tah khat lhung chu. Hiche, meimit jouva kamchang pa chu kahin sim ding ahin, Thao kinu kalhacha nahinauva, lentah a nakigelnauva kona, keima thutah lhagaova kavilna dounan nanei tauvin, nangho chihnan nakisong tauvin. Hiche koi ho hou ham ti ahile, hou lamkai ho ahouna ahi, nam sung uva. Thao mong mong mangcha a inu ho. Tahsa thao mong mong, tahsa sathao mong mong mangcha thao kinu ho aseina ahi. Thao kinu kalhacha nahinauva, lentah nakigelnauva kona keima thutah lhagaova kavilna douna nanei tauvin, nangho chihna nakisong tauvin. Ngai uvin tua hi. Tunin, ahin ti ahile, hung kikhel ta chu na. Tunin ti ahile, jan hi chu amo phat hi chu. Tuni ahin ti a chun hung kikhel tan, tunin hiche dokhanga tou, meithai cha hijongle, keima eitahsan ho chunga keiman kalhagao kakoi ahitai. Hallelujah. Pathen natoh loupi tah chu kikhel tan. Hin kana seiyin, MLA khat sanga, nam lamkai khat jeh in, inam u kitung ponte, Pathen thupeh nina hilai muna, meithai cha hijongle, hilai muna lhagao mei tia mitlhi seng, meithainu jal a chu, ama taona mitlhi jal a chu, tibukim lou ho, mitcho ho hilai muna, mitlhi pumpum a ataonau jal a, inam u kitung ding ahi kana tisai. Hallelujah. Sei bang bangin Pathen in, meithai ho ahin min phah khalkhal in tunia, meithai, aji thitasa, hilai muna taona mei tia hung pang ho, Pakai, jana in ikipapi nau vetsahna in, atou mun cheh a hung ding u le kipa um inte. Kipa khutbehna nanei ute, hallelujah. Pakai min in toupi tauvo, nute ho. Ya, Pakai in a-o, akouna jalou tahsan lou lhacha ho chunga lhagao chu keiman kalahdoh a, atahsan meithai ho chung joh a keiman kalhagao kakoi ding ahitai. Kakoi ahitai atin ahi. Hallelujah. Hichun hia chun kikhelna lentah hung lhung tan, alhachanu mangcha in, upa ho ahin kousah in, hijouvin chun mi ni aume tin adang dang ahung be in, mi 10 ahung dingdoh kit nalai jouvin, Pathen in atahsan ho jong hoilai mun a akigong taphot chu keima in, Elijah themgaovin, akhang laijin, kahenga ahung tauvin, Pakai, namite hon themgao jousen alhacha jouse athat gam tauvin, kei changseh bou eihing hoi jouve tia atao laijin Pakai in, Baal anga dilsu lou keiman kalhacha themgao 7000 kakikhendoh nai tin ahi. Hallelujah. Hiche banga Pathen hung kiphong ahile, hou lhacha koma kiphong ding tiu chu. Kei pastor aman ding ahi atiuvin. Kei lhacha kaume, kei koma kiphong ding ahi, kei houbunga kiphong ding ahi, atiuvin Pakai in tunin. Amaho koma kiphong talouvin, nunao chapang, hilai tibukim lou kivetkolna mun, hilai muna, amun thenga Pathen hung kiphong tan ahi. Hallelujah. Hi Michael Vantil anamdatsan hilai mun hi, van mun bou chu atheng atheng kiti ahin. Tunin ka Pathen kiphonna mun, ka Pathen aw kijahna mun, ka Pathen kivahchoina mun, ka Pathen henga guitan lou hela kitaona mun, hilai muna hi keima in Michael Vantil asapsah in, atheng, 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 kiti ding ahi, ati tan ahi. Hallelujah. Vana mun theng aumin, leiya jong mun theng aum tan ahi. Hallelujah. Israel te bouseh in mun theng anei pouvin, eihon jong Pathen kiphonna mun, mun theng Pathen in tonsot a dinga, amun theng a dinga eiphonpeh u hitan ahi. Ipi jeh a mun theng ham ti ahile, hilai muna hi sana a, dangka a, nenbuh be lou hi lei jeh a sei ahipon, Pathen Lhagao Theng ama, ngailutna na kitohna mun, alhagao va hung kiphun, a-o kijahna mun ahi jeh a chu mun theng tia Pakai in aphondoh ahitai. Eiho phat jeh vang hilou hi na. Eiho chonphat jeh le eiho gathen jeh vang chu hilou hi. Lhagao Theng amatah kiphonna mun, a-o kijahna mun ahitah phat na, van mun athen banga chu hilai mun jong chu atheng, atheng, atheng hina chu Pakai in a Michael vantil aphondoh sah ahitan. Mun theng eipeh u Pa Pathen thangvah uve, hallelujah. Hichun thil kikhelna lentah ahung lhung tan, Pakai in alhatsa teni le tunia hilai muna tou ho jouse le thuphon nia hunga tahsan a kigong ho jouse Pakai in, neikhat in kana seina in, Gideon le asepai ho 300, Abraham le asepai ho 318 ho banga, aniseh a thuphon nia hung ho khu achom ei kit tan, niseh a hilai muna lhagao mei tia lhagao galsat hung ho hi Gideon sepai 300 lah a chun apan kit hi chu. Hallelujah. Abraham sepai, Abraham le asepai 318 ho lah a chu nang jong napan hi chu. Aniseh a taona mang ho hi. Elijah le asepai 7000, Elijah le atohkhompi Pakai in Baal anga dilsu lou mi 7000 akikhandoh lah ho lah a chu, atahsan a kigotna neikoi hijongle meithai chan gei ho chu 7000 Pathen in milim anga bohkhup lou mi 7000 akikhandoh lah a chu nang jong kei jong ijao tha kit u chu. Hallelujah. Hia chu ipanmun u hi len mong mong ahin, thupi mong mong ahin. In Pakai in tuchung a thilsem jouse eiho lama pang ahi dan, Michael vantil chunga jong kipa um dan dan chu, athilsem jouse eiho langa pang ahi dan chu, atuma Pu Mosi thaneina tenggol toh Michael vantil atuma eipeh u photchetna chu tuchunga Michael kamchang khat ahin sei chu Pakai. Michael vantil in hiche phattheina chu hom tange ati, ati chu. Pe tauvinge atin, ahinla keima in kamusoh in, aphat aphat a peh lou uva ahile, tua hi khatvei peh abona apeh lhah jeng ahile, ngolna nei diu, mathahna nei diu ahi. Khongai in aphat aphat cha nahop ding ahi katipeh ati chu. Hallelujah. Athilsem jouse, gopi, huipi, gelpi, simlou, a Michael vantil, a vantil theng jouse jong eiho lama apange ti photchetna in, chuni kha Michael vantil in jong eiho nam a ding sihna lang nei nei ahi. Hallelujah. Thilsem cheh ihinauva, Pathen sanga chungnung jo aumpon, thilsem cheh ihiuvin, thilsem cheh ihinau le Pathen nam lhan angailut tup ihinauva chu, Pathen langa ama pang talouva, Michael vantil eiho langa pang hi chu thuguh. Hallelujah. Aloupi dan dan chu. Hinla Pakai thusah a khongai phot in ti chu Pakai in aseipeh kit ahin. Chule Pakai in, kei Pathen mong mong kahin, kami jahpa kama ahipon, aman Bible asei ham, Bible nanpeh uva, ahile ama kama thil hung pot mong mong ahi ahile, tunia hi ama hi thou talou ding ahi. Ama kamchanga, ama lunggel a, ama lungsuhtoh a, Pathen thu, athuhing a eihoupi ho, Bible bung chang eipeh ho chu, ahi mong mong a, akamchang hung pot ho khu, ama kam mong mong ahi ahile, tuni kitia hi ama hi, avel a thoudoh lou ding ahi ti chu. Thidan ding, lumdan ding ahitai, aphotchetna ahi ti chu. Ahinla ama lumdan pon, hoitah in kave in, hoitah in kave in, seichah ding mong mong a kavet ahin. Hiva chun, oi a pin taona aman chai chai in chun, ahung kinkhang in, bat thou kiti bang, ahung kinkhang, ahung thoudoh le in ahi. Hallelujah. Mit phat kah lou, hai khat kah louvin, lip that hung dingdoh, alup muna kon in chun, ahung thoudoh jeng in ahi. Nidang a tho toh bang lou chu. Pil that a lip gei a hung thoudoh chu. Hallelujah. Nekrobot chu Pathen ahipon, Pathen in na katoh ding le mihing kajah ji ahi ti chu. Nam khat kalhan ding ahi jongle, mi chu kajah ji ahi ti chu. Aw, ijah theina ding uva Pathen, Lhagao chu la koiman mukha lou itobang ham, koiman hekha pon, Lhagao in bosuh anei pon, Lhagao in itobang mel apu ham koima hekha pon, amukha jong kium pon, akithei kha jong kium pon. Mu theilou, tohkhah theilou, hetkhah theilou, eitia jong koiman amu khah lou. Hiche Lhagao Theng chun na atoh nom phatna chu, eihoupi nom jeh uva chu, ami jahpa chu ahin jah thu ahi bou. Hia tu khanga hi, kei Pathen kahi tia mu thei a hung kiphong chu jou ahi tahsan hih uvin ti chu. Hia na bu thubul kipat ti lai in, hilai muna mi khat jong ahung in, attack bol in ahung in. Ibola ama chun kei Pathen kahi ati mong mong ham, katha ding ahi atin ahung in. Baba chun, Negro ba chun kei Pathen kahi tia khu asei dan a chu agel e chu ama chu. Asunga hung kiphong pa, Pathen Lhagao chun, Lhagao Theng chun, kei Pathen kahi ati hi a. A Negro ba chun kei Pathen kahi ati hilou pi chu. Ahi lai tah pang chu hetkhen lou chu. Hia bolchah dinga hung hi chu amang chu. Lhachan un ahilchen phat in, navah tha na kinungle tan. Hichan geiya chu imo lou chu. Lhagao thil hetkhen lou dan u chu na. Pura tahsa mi, lei mi. Uicha gancha tabang hiu bou chu ingol thei dan dan u chu. Lhagao thil hetkhenna neilou dan chu. Hitabang bep seute chu ihiuvin. Hin hilai muna Negro ba akihou pon, evangelist teni akihou pon, hilai muna alailunga hung kiphong pa, kei Alpha le Omega kahi tia, koima kicha lou hela, hangsan tah a, thanei tah a, tuni chan geiya koiman akham jou lou, hung kiphong jing pa. A-o, eijahsah u Lhagao Theng chu kihou hi bou chu. Mihem akihou poi. Executive chairman, director ho, nangho jong mihem nahi bouve, nakihou pouvinte. Tu chunga Pakaiyin, vo milim hou ho nati tauve. Gul lungput pu a milim hou ho nati tauve nahi. Na Pathen o sanga nachel nakilhan tah jeh a milim hou nahi. Pathen sanga ngaisang ding aumpoi. Pathen sanga chungnung jo aumpoi. Pathen Lhagao Theng kalval theng ding aumpoi. Sun ding aumpoi. Tunia Pathen eivil nau, a-o sanga, a lhagao sanga, hiche Pathen alailunga hung kiphong pa, tonsot songpi sanga, ahoubung kilhen ho, a doctorate hina kilhen ho, a chairman hina kilhen ho, tunia nang chu milim hou nahi. Ken kasei pon, Pathen nasei chu. Vo milim hou ho nati ta chu. Dan thusun Pharisee ho, gulsi son ho ati banga chu, gul lungput pu ho tia nahou u ahitai. Ken kahou ahipoi, Pathen nahou nau ahi. Hin kikhol phat, kigeldoh phat jong chu hung nan tin, ahinla tunia Pakaiyin amaho a kona lhagao kalah manga, Eli thempu khela, August 7, 2023 a nasei tan. Keiman kalhacha ding, mi kakilhendoh ahitai. Eli thempu khela, Samuel kalhendoh a, jan khovah keiya kahoupi a, thu jouse kahetsah bangin, tunin keiman nanam sung uva kalhacha ding mi keiman kalhendoh aumtai tin. Hallelujah. Alhacha chu koi ham ti ahile, alhachanu Chinkholam, alhachapu Thanglensei, aban bana alhacha ahin lhen lhen a, jan hi khatvei nia, lhagao a, tahsa sathao hitalouvin, lhagao sathao, kinu ho jouse chu Pakaiyin, kalhacha, kacha tia akou ahitai. Hallelujah. Alhacha natong ding neitauve, ihitauve. Hin tuhin, Pathen henga hin, kipa thu sei utin, Pakaiyin alhacha eisem tah jeh uvin, lhagao a thao einu tah jeh uvin, Pathen henga kipa thu sei, imopoh nau ijo chehna ding tao utin. Pakaiyin thilpeh lah thilpeh chungnung pen, thil danga kisong hih uvin kalhacha ho. Pa ngailutna, kangailutna bou a hin kisong uvin ati chu. Chule, nangho dinga kangailutna hi alhingset ahi atin na. Henge, vannoi kapeh kathua chun achungnung pen chu thil khat aumin. Thina jong ahi nai, thutah a chon jong ahi nai, thupeh nit jong ahi nai, keima lunglhaina dia neivahchoi jong chu ahi nai. Ahin hiche jouse chunga chun, achungnung pen chu, api pen chu ngailutna ahi ati chu. Ipi jeh inem itile ngailutna jeh a chu Michael Vantil eipeh uva, ngailut jeh a chu o eijahsah uva, ngailut jeh a chu Pu Mosi thaneina tenggol eipeh uva, ngailut jeh a chu nam jouse lah a eilhen uva, ngailut jal a chu acha eisem u ahitai. Ngailut jal a chu Pakaiyin tunia Alhacha a tahsan ho khel a chu Pathen in mansah dinga, inam u atun nom tah jeh a chu, lhacha ho jeh a tahsan ana tong ni Pathen na atoh thei lou phat na, atahsan meithainu jal a Pathen in tahsan vanga chu, ngailut vanga inam u hi atun got ahi. Hia nam kitundohna dinga khumpi nahi. Hichun imopoh nau ijo thei cheh le itao diu ahin, Pathen in eingailut jeh uvin thilpeh chungnung pen ngailut eibouvin. Pakai in ngailutna tum thuphon jong seitan. Keiman Jacob kangailun Esau kahot chu nahet lou u ham? Hiche banga nangho nam hi kangailut tum nei ve tin. Hallelujah. Hia Pakai in eingailut tum jeh uvin kipa thu sei utin. Tunia, vannoi khangthu sima nom khalou um jong um kit talou ding Pathen in alhagao va eivil jeh uvin na, a-o eijahsah jeh uvin kipa thu sei utin. Atuma Pathen in tuta mopohna kinei cheh jongle mopohna lenpen Pathen in akiphonna pa, amijah pa ding tautin. Pathen in alhacha ten atuma lhagao phattheina, homjah ding le thaonu dinga angansei ji, alhacha teni ding tautin Pathen in. David lhambu lhutsa, ihou inou, chimsa, talsa, hiho jouse lhagao va sahdohna dinga Pathen toh kitepna nei, amipan amopohna jona ding tautin, eima cheh dingin jong Christa sepai hitauvin, lhacha hitauvin, avelin thahatna kithum utin, keiman tao jona nei inge katin, itao chaichai le Nu Chongneo, gonsa man la ansah pei ding ahi. Atuma, koima katcha, kalhacha tia Pakai. Kou talou ding le lheng talou dinga nangma in tunia. Kou hijongle atahsan a kigongchan Pathen nangma in. Kalhacha tia najah ding tah jeh in namin theng kathangvah uve. Nei nganseh nau, nei kou nau, nei thupeh ho. Nalhacha hon, nachate hon. Kasubulhit uva, katohdoh, kamolso jou theina ding uvin. Michan cheh dingin na Lhagao Theng kithopi na ngaicha in, Jesu minin kahung taokhom uve. Nu Chongneo, vahchoi la sa dingin nakou pai ute. Pathen vahchoina dingin hibang lom ngailut kachan ti la hin san. Thangvah le loupina kapen. Kahinkhoa nang jinga kinem kahi. Nangma bou eipanpi le eihuhdoh pa. Ibang lom ngailut kachan hi. Kahinkhoa nang umlou hitale chun, leiset hahsatna ho le boina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kahinkhon nitin nang lhangai jin, hatlou le lhasam in kakou. Nangma bel dinga in malam kanoh, eisuhat le eiphong ding din kahin ve. Ibang lom ngailut kachan hi, kahinkhoa nang umlou hitale chun, leiset hahsatna ho le boina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kalamlhana a nang neivengin, kajet kavei kanung kama. Chethem theina lungthim chu kei neipe. Kabel jing hing jing Pathen eilhonpi jing. Ibang lom ngailut kachan hi, kahinkhoa nang umlou hitale chun, leiset hahsatna ho le boina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Ibang lom ngailut kachan hi, kahinkhoa nang umlou hitale chun, leiset hahsatna ho le boina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. La sa cheh jongle, Nu Chongneo pachatna umna hi by heart na, memory khatvei chang jong hi vet le le bol kha lou chu. Adang hoi alhangpin ve uvin tin, ama hi nei le asah ding la chu alunggil a hetsa na, a memory a kikoi a, phatah a boilou hi lan sah lhah ji ahin. Ama chunga hin atum ben Pakai min in kipa thu isei kit uve. Tuhin, taona bih nina langa hung lut kit diu ahin. Pathen thu ana lut u tin. Kan lahdoh nom pen chu, sappao a isim ding, isei ding ahile, this generation. Tu khang kiti, hiche khang kiti laitah pa hi kan seidoh nom ahin, lahdoh nom u ahin thupi uva chu. Neoset point nei isei nom pau chu ahi. Pathen Lhagao thuphon in, amatah in, tu chunga eiphonpeh u dol le, eihon jong ihetsa dungjui uvin chun, Pathen phat hop dungjui le khang che dol hi, vannoi hi kum 6000 hung val tah vanga chun, ipu lui u Adam a kipat a, 6000 ahung che nunga ahin tiu tin. Exact chu koiman hepon kum kisim dol jong hi. Pu Noah khanga, mi masa Noah, Noah ho khanga, Adam ho khanga kona tu khang kum kisim jong calendar jong kikhel jing khat chu hin. Kum sim dan, nikho sim dan, phat sim dan, akitoh chet chu um thei lou tah ahitan. Ahinla aphat, aphat na, kum akiti le akum a chu ihet jing u ahin, iti ni kisim a, hoiya kipan a, hoiya kichai ji a, ti ho jong chu akitohna vang chu um ji talou ahin. Hijongle Pathen phat sim dol in, Pakai in, December 25, 2023, Christmas nia, eini houpi nau Pakai kamseng chun aseina a, keima tahsa in kahung pon, keima lhagao vin kahung e. Tunia hi lhagao khang ahi toh lhon a, Pa khang, nina Chapa khang, tu hi Lhagao Theng khang ahi photchetna dinga keima lhagao a kahung ahi. Kicheh mong mong in, khutia le Pathen in khang ijat ana che vanga chun, ipu lui u Abraham a pat a Christa Jesu khang chan jong chu, Matthew bung 1 na khun 42 generation, khang 42 ahi chu. 42 generation. Ahile, ipu lui u Adam a pat a chu Noah. Noah a pat a Abraham chan gei chu khang 20 ma hi kit chu. Akhuti ahile, Adam a pat a Jesu khang chan chu khang 62 hisap hung hi kit ta. Khang 62 sung, Christa ahung kahse chu khang 61 ti taute. Akhang 62 lhina chu Christa khang chu hita chu. Ahinla Pathen phat hop dol a chun Pa khang tin eihoppi uvin, hetbei pen dingin. Abana Chapa khang tin ahom kit in, ahin sei kit in, abana chun Lhagao Theng khang tin ahin sei kit in. Chujongle August 7, 2024 ningkum in chun Pakai in khang tilouvin phat tin ahin sei kit in, akhang jong, aphat jong chu ahun ho tena mama ahi kit in, hichun, hiva chun, Pa phat na chu Pa kahi photchetna dinga Pa banga na katoh ahi. Pa phat, Pa khang, Pa phat, tin phat in ahin sei kit in, abana Chapa phat in nangho huhhing dingin, keima muthei in Chapa phat in Chapa in kahung in na katong in. Chapa phat in ati kit in. Abana chun, hiche bang chun Lhagao phat in keima Lhagao a kahung a, na katoh lou hile tahsan thei pouvin atin. Lhagao phat ahin ti kit tan, phat thum in. Ahin hom khen kit in khang thum, phat thum, Pathen khang hop dol pa chu, phat hop dol pa chu ahi. Ahile hiche sunga hi kahin seidoh nompi pen chu, akum a chun, ipu lui Adam a pat a tuni chan chu akum chu 6000 ahung val tai tiu. Akhang a chun, Adam a pat Jesu khang chu khang 62 hi ahile, Jesu khang a pat a tuni khang chan hi khang ijat che be kit ding hitam? Alhangpi chun 20 in pah kit taute. Akhuti le 60, 70, 80. Khang 80 ahung che tai tiu. Ahile hiche khang 80 sunga hi, khang lah lah a Pathen in, melchihna le Pathen aloupina thil kidang tahtah ana toh lai ho hi, hiche hi, khang lah a, khang kidang pen, khang thum chu kahin seidoh nom, kalahdoh nom jeh ahi. Hiche chu kahin sei ahin, akhatna a chun, khang kidang penpen chu, Pakai in, ipu lui u Abraham, Abram ana hi lai a jong chun, ana hi jo tan, hilai a ana houpina khat hi, ana veu tin, themgao thilmu iti dam, ahilou themgao thusei a thil ahung lhung ding thu a, Pakai in, ipu lui u Abraham houpina hi, kahin sim ding ahi, hoitah in ngai uvitin. Ipu lui u Abraham maicham asuhboh a, among mong in sap leu hen, Pu Adam chu, Adam mi masa Adam chu, kum 930 ahinge ati chu. Kum 1000 pa taute. Ama khang chu, kum 1000 hisap ta chu. 930. Ahile Pu Noah chu kum 950 hing kit ta chu. Ipu Abraham chu kum 175 hing chu. Achapa Isaac chu kum 180 hing chu. Jacob pen jong chu Abraham in, Jacob pen chu a kum 15 dam nalai chu. Atupa khang chu phatah a, atu mel chu hoitah a amu nalai chu Abraham in chu. Ahile, ipu lui u Abraham hi Noah, Abraham pen a hi Noah dam nalai kit chu. Mi 950 hing ahi jeh chu. Khang 10 akiti vang a chu akum a chu. Hia thu ho hi, Pathen thu, thugil ho hi, Pathen dihtah thu hi, Noah le Noah chapa Shem a kona chu Abraham hin Pathen thu akijil kit hi chu. Tahsan thu hi. Blind a ama hin Pathen thu amo het hilouvin, ajil til khat ana um hi chu. Ana hil khat ana um kit hi. Eiho Bible a vang chun akimpoi, Noah thusim ho jong chu mi bung 1 chang 1 bou a, bung 2 bung 3 tou a kichai ta chu. Kum 1000 thusim chu, Noah thusim ho bang chu. Chomcha khat a kila chom hi chu. Achu banga chu, Abraham thusim jong chu, kum 200 lang hing pa chu, thusim chomcha khat bou a kichai chu. Apoimo lai lai bou kiladoh chu. Abon hi nai sai lou. Ahile, hiche phat sunga ipu lui u Abraham in maicham asuhboh phat na hi Pakai in achunga thil hung ding hi ahin seipeh tan, Genesis bung 15, chang 13 a chun, suh a gapang ding u nachilhah te tina. Chutah chun aman Abraham jah a nasu nachilhah te chu agamsung hilou hel khat na khol tham a gapang ding ahiuve ti hi kichen tah in kihet tan. Suh a gapang ding u, kum 400 sunga mi bol genthei thoh a ga um ding u ahi, kum 400 ti chu. Akum chu 400. Chang 16 na a chun, chule amaho hi khang li lhin phat le hikoma hung kile ding ahiuve, khang li ati chu. Akhang chu. Kum 400, akhang a khang li, akhuti le khang khat chu, hilai muna, Abraham koma ana sei khang dungjuia chu, khang khat chu, kum 100 khat hisap chu. Kum 400 jou teng le, khang li lhinna jou teng le ati pa chu, ahung potdoh mong mong u chu, kum ijat jou ham tile, kum 400 le kum 30 jouva hi, amaho hi, hung potdoh ahiuvin. Kum 400 le kum 30 jouva. Ahung potdoh tauvin, Egypt gam a konin ahung potdoh tauvin. Hiche nunga chu Pakaiyin Mosi mangcha, Ephesi bung 4 bung 6 lama chun sim leu hen. Pakaiyin bung 3 lama chun. Mi tamtah seina bangin, Pu Abraham koma chun Pathen in asei chu, mi tamtah seina bangin nachilhah ho atipoi. Chilhah ho atile tamtah seina. Mi khat seh seh seina bangin nachilhah, mi khat seh singular ati hi chu Christa aseina ahi ti chu. Hia Matthew bung 1 chang 1 in Abraham chapa, David chapa, Jesu ati ve. Abraham chapa, Abraham khang kichai a chu mi tamtah seina hitalouvin nachilhah ati khat seh chu koi ham, Christa chu hi chu. Hia chu Abraham chapa Jesu tia ana sei khalkhal e. Agui hung che dan chu, akum sang sang lut vanga chu, akhang hung che dol pa, khang khat a kona khat hung kikai son dan pa chu. Ana lah son son e. Ahile hilai a hin amaho hi Kum 430 nung ahung pot tauvin, Mosi chun danthu chu ahin pe tan, ahile, ipu Mosi hi Pathen ahin mansah ahi kum 80 tah chu. Ahile ama hin Israel te kum 40 gamthip gam a chun from Egypt to Canaan ahung lhunna ding u chu kum 40 alut in, hiva chun, Psalm a chun, Hebrew bung 3 a chun veleu hen, kamite chun, hiche khang mite chun, kathilbol kum 40 amu uve ti chu, kum 40. Pa phana Pathen pa hina na atoh lah a, khang chiat lah a chu phat lah a, phat loupi pen thil kidang melchihna kidang, na kidang atohna chu kum 40 sung chu ahin. Hoilai sung chu ham? Egypt a pat a Canaan gam ahin puilut sung u, hiche kum phat 40 years, hiche kum 40 sunga, melchihna le thil kidang Pathen in, a Pathen hina, melchihna kidang abol tabang ahi, Egypt te chunga abol hihen lang, Israel te chunga abol hijongle, hiche sunga abol jat hi abol kha talou chu. Thilbah kidang tamtah abol in hiche kum 40 sungin chun. Mosi kum 80 aphah a pat a, kum 120 alhin kah sung chun, kum 40 sung chun, hiche khang miten Pathen thilbol theina, amit tah uvin amu uvin, kidang sa mong mong uvin. Atahsan aum uvin, atahsan lou jong aum uve. Atahsan a lhadai ho, atahsan u chu, Pakai in, akilim ho chu suhchahna dingin, lei jong tuchun Gabriel thuphon a aseitan, lei jong akam neiyin kasemin, leimun ho jong kam kakahsah in, kavelhum sah jenge ati chu. Ipi jeh ham keiman, tahsa Israel te tahsa kana pui lai nikho jeh chun, keiman tahsa tah in jong kana sumang e ati chu. Nangho vang hitabang chun kabol thei poi. Apat pat in phu kala in, apat pat in achunga jong na katong jin. Kum 40 chungin chun kidang tah in Pathen na atong. Pa khanga Pathen in na atong cheh jongle, hiche kum 40 khang sunga opportunity mihem in Pathen mu phat le, Pathen natoh le, Pathen thildang kibol testify aneina ding, hiche phat sung kalval ana um pon ahi, kidang mong mong ahi. Hiche khang sunga ana peng kha ho chu khang vangpha ahitauve. Adeh deh a, atahsan a, Pakai o ja a, Pakai in apuina u, thilsoh kidang abol jouse melchih a hejing a, jui jing ho, amaho kalval a chu mi vangpha um pouvin ahi. Ahile khang chu hung che che kit tan ahile, ihe uve, Pakai Jesu baptisma achan in chun, Bethlehem a naosen a, from Bethlehem to Calvary ti taute. Hiche sung chu, chapa phat tahsa nikho lai ahin. Tahsa ama ahin lai nikho ahin. Hiche sung chu, kum 30 alhin in baptisma achang e atiuvin. Kum 30 alhin ma a na atoh jouse chu, lekhabu dang dang a kijih khat tou jong um nan, ahin Bible a chun kijih sah tapon. Alhangpi a chun, ahung pen ding dol thusim ho le, ahung pen dan ho le, chule baptisma hung chan a, kum 3 le akeh kidang tah a na ahin toh phat hi. Ti tauten. Agom a chu akigop mai le, kum 33 hisap ti taute. 33, kum 33 sunga hi, kum 33, kum 34 hiche sunga, vannoi pumpi, vannoi khanga, leiset pumpia Pathen in na atoh lah a, hiche phat sunga, na kidang thil kidang atoh kalval hi ana um kit tapon ahi. Adang a jong tong jongle, ama tan tahsa hina a, tahsa mangcha a, mihem a hunga na atoh tabanga thil kidang atoh hi aumpon. Atahsan aum uvin, adem, adoudal aum kit uvin. Atahsan ho, ipu Peter ho lamkaina a, atahsan ho jouse kalval a mi hampha um tapouvin ahi. Hallelujah. Vannoi khang chedol a, Pa phatna kum 40 sunga ana toh kidang hiche khang chu khang mantam pen mong mong ahitai. Chapa phatna kum 34 sunga Pakai na hung toh khanga, hiche sunga melchihna kidang, athi kaithou, ana damlou damsah a, lhagao bu anodoh a, thugil tamtah asei a, thil hung lhung ding tamtah asei ho, hiche kalval a thuguh aseina jong um tapon ahi. Hiche phat sunga, in Pakai in, nan seijui ho koma chun, thuguh ho seipeh jin, midang ho seipeh ji poi. Ahetthem lou ho akidoh jiuvin, amaho chang bou um phat le, Pakai hichu ipi naseina ham, hiche thulhem chu ipi naseina ham. Abang la hethem ji pon, thulhem ati jiuve. Thulhem hilou pi chu. Sappao parables eiho pao a, thulhem hilouvin, thulhem. Thulhem hilou chu ong. Fake hilou pi chu. Thulhem ti ngai chu ong. Chi pao chang jong khu man dih ngai. Chujongle, gamla tah hilou pi chu, gamla. Gamla ti di chu. Gamla tah hilou pi chu, gamla hilou pi chu. Gamla. Far na, far away. Hijong chu pao chang man dan khat ahin na. Bangla hethem poi. Gamla ti ji. Gam a gamla hi ti jin. Gamla ahi. Neokhat pao chang man dan kan sei hong. Kei chu athem mong mong kei deh poi thil umdol. Pao chang man dol thu kasei. Ahile. Ahung che, hung che nei le. Kum 2023 toh. Pakai Jesu AD 27, AD 30 toh chun papi taleu hen. Kum 2000 jouvin, kum 2000 jouvin, ti taute. Average sa chun, kum 2000 jouvin, ahilou le. Khang khat chu kum 100 khan pa leu hen, kum akhang a simin khang 20 jouvin, ti taute. Akhang a simin khang 20 jouvin, akum a kum in kum 2000 jouvin. Van laltouna toupa, van Pathen. Seraphim te, van mite hon atheng theng te ahoupau chu, alaltouna dalha in, lhagao khang ahi jeh in, ngailutna khang ahi jeh in, angailutna jal in. Lhagao a Israel te ho vil dingin, lhagao in eivil tauve. Hallelujah. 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 Hia khang lah a khang vangpha pen, nikho lah a nikho pha pen, eiho dinga, nisih birthday naman a, kumseh a Christmas naman sanga thupi jo, nikho loupi pen chu Pakai in Israel te tahsa, Israel te tahsa avil lai nikho iti louva loupi hitam. Hiche banga chun Pakai in ipi jeh a chu December 5 chu keima tahsa kahung ni ahi. Gabriel vantil kahin sol ni jong ahin. Nungah ga chu gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Khovei tu phat hile ati pa chu kum khat masanga Gabriel ahin sol ahin. Jesu tahsa hung ding, Mary sunga kona akijil a hung pen ding pa chu hetsahna chu Gabriel chu kum khat advance in ahin sol in, Gabriel chu ahin seisah tan, akum khat jouvin chun, akum lhinna a chun Pakai amatah in Gabriel koma asei chu, hiche thu chu atah hung soh tan ahi. Hallelujah. Hi ningkum in chun thu tahsa phe keiman Gabriel koma kasei nikho sanga jong, hiche nikho aloupi dan dan chu December 2 a Pathen in eivil u ahin, 2, 3, 4, 5 nia Pathen eivil kit u ahin. December 2, Doctor Hagin laiya man phat aman ding ahin, houlha cho taokhomna phat akipe in, ama hungin akigong tan ahile, pung 7 don in, photlot changin Pathen lhagao vilna um tan ahi. In neitah na receive pouvin, hiva chun Pathen in, nidang a hung ding teng le, Gabriel appointment abolsa hin, ni thum jou le hung ding ahi, ni sagi jou le hung ding ahi tin. Hiche ni chun December 2 chun Pathen lhagao amatah ahung ni in, ahung kitna ding jong chu Gabriel angansei poi, ni thum lhin ni le keima tah in kahung kit ding ahi tin asei tan ahi. Hallelujah! Avil hiche jongle, thuguh khat chu aseidoh nom lou jeh a chu, aseidoh nom khat, nikho loupi tah, thupi tah aphondoh nom jeh a chu Pakai in Christmas, every day hi Christmas hile itiu chu la na. Mi jousen, Christian ho jousen, December 25, Christmas angahlel dan dan u chu na. Mi pakhat deh deh chun, bongsa poh hung kiho a, bong sung anam tah tah kalhah lel ahi tina lai chu. Christmas sa hung kiho na, asung na. Hung kichoh a, khuva asung nam gim nam hung pa khu na. Chutah tah khu kalhah lel ahi tina lai chu. Anikho dih jong hilou lai. Mihem semthu khat in aman u nalai chu, anikho jong chu. Atahpa jong ana hilou lai. Eve kipa keu chu bang sesu chu. Nom isah behseh uva Jesu pen lam hephalouva i um nalai u na. Ahinla Pakai in, ipi jeh a chu hiche nikho a chu, hiche thugil chu, thuguh chu eiseipeh u ham tia ahile, sopite ho. 2023 May 13 ni a pat a Pathen lhagao in eivil pat u ahitai. Hallelujah! Hiche masang in vantil gilou ho, atohgon ho, ichung uva thilse atohgon ho, agilou pa ahi jeh chun, alei uva, akam uva mangcha in, atohgon ho ahin phondoh sah tai. Agitlouna ho jouse. Amaho asetna ho, agitlouna ho, amaho kam a man ahin sei tan, ahin seisah tan. Ahinla inam pumpiu Pathen Lhagao vin, vannoi pumpi hetthei dinga, eivil nau masapen, Lhagao Theng in ama in, vantil gilou ho jong ahin se talou va, ama mong mong a laltouna dalha, eivil nau masapen chu May 13, Saturday, 2023. Hallelujah. Hichea pat in Lhagao Theng in eivil uvin, jan hi khat vin eivil nau chu 54 veina ahitan ahi. Hallelujah. 54 vei thuphon eineipiu ta chu. Hia tulai a eivil nau nikho hi loupi behseh in, tua napen kha, tu khanga nahin kha kalval a kipana ding umpon ahi. Tu khang kiti khang som jou le um kit talou ding, iham tia thuphon hin bol thu mai jongle bol thu sem thu hi ding chu. Jesu leiya hung jouvin chun kum 600 jouvin, 5th, 6th century jouvin Muhammad, Prophet Muhammad, keima hi themgao khat kahi, Jesu toh kibangin hung kisei tan. Jesu hildan toh kitoh lou sakhu Islam ahin phutdoh tan ahi. Tua jong hilai muna Lhagao Theng in eivil nau, athengsel pan eivil nau, tho thu a, hin bol thu a, aum kha le jou hi ding ati chu Pathen Lhagao vin. Hilai tailou kiphong pong katin, nangho tailou keima vil pong ati chu. Ahin tho thu jong hung um thei nalai chu na, eivang a makhoa chu. Khang 10 sunga chu, ajat jat hung kibol thu thei nalai chu. Hia chu hilai muna hi, Pakai in, tunia, a-o, eivil lai u nikho, akamchang eijahsah nau nikho, thuguh eihil lai u nikho, ilungdon ho jouse kidoh thei lai u nikho. Hiche tobanga birthday kipana ding aumpon ahi. Kipa um dan dan chu sopite ho. Every game khat chu kana vet nom kei in, AXN channel a kana ha vet jin. Minutes to win ti ve to. 60 seconds sunga game kichai ding khat um ve to. Hi sunga chu bol chai tete ngai na, limit um chu. 60 seconds sunga kichai ding. Hia chu tunia, aman tam dan dan, pa phatna Pakai in, kum 40 sunga na atoh a, chapa phatna, chapa hina, kum 33 leiya ana leng a, hi sunga na atoh banga tua, mu theilou lhagao va, eivil lai u nikho, hiche tobanga nikho hi Pathen in, tuni nikho nangho kavil nau nikho hi umlou ding hile. Ni jong sem pong katin, lha jong sem pong katin. Israel te ana lhang pong katin, Calvary in kathisan jong ana lhatdoh pong e ti. Tuni nikho kiti, tunia nangho kavil theina dinga hi, keiman. Thil jouse, phat jouse, ijakai na kana sem a, kana gon to hi, hallelujah. Program kigon lah a chu tunia eiho nam eivil ding u hi. Tuni nikho hi Pathen in vannoi leiset asem masanga chu tuni nikho hi Pathen in a program lah a chu a main program a chu ana pang hi chu. Hallelujah. Program kigon lah a chu a main a chu ana pang hi chu. Main program hi chu. Vannoi asem lo, vanthah asem lo, thilsem jouse asem lo ho, phat jouse asem lona hi, tunia eiho eivil lai nikho hiche phat hi Pathen in aman tampi na koi. Hallelujah. Loupi behseh in. Hitobang nikho um kit talou ding, um talou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai amatah in akitepna sa chu, athutep chu eiho chunga ahin bung lha tan ahi. Hallelujah. Kei kamchang hilou, Pathen kamchang ahin, adem dem Pathen dem ahi o. Kahin sim ding ahi, hapbeh umlou ding, lah umlou ding. Pathen sei bang banga kahin sim lha ding ahi, na ngai uvin lang. Tun, Pathen Lhagao thuphon ahi. Lhagao Theng thuphon ahi. Israel ten Elohim, El Shaddai, Jehovah tin akou uve. Hallelujah. Eiho vang, Lhagao Theng Pathen tin ikou tauve. Hallelujah. Pa phat laiya, Elohim, El Shaddai, kitina chu na. Tu khanga chu, Lhagao Theng a eivil tah jeh uva chu, Lhagao vai khantou dan dan u chu, hallelujah. Israel te kisuhvet hita chu amaho, dan noi nung pia pansau chu. Eiho dan thumna kigei ta amaho. Dan noi nunga khu, Elohim ti ho pouva pang la boina lai u chu. Eiho vang Lhagao Theng phat ipha tauve. Hallelujah. Amaho sanga kal thuma masa ihiu ta chu. Hallelujah. Thupina pau Lhagao lama. Kal Pakai in kal thum ana ti chu geldoh um e o. Loupi mong mong hin. Kal thum le chu iselhung tah bou ta ho. Israel ten kal khat bou aselhung. Christian te hon kal ni na lhung. Eiho achate vang kal thumna ipha tauve. Hallelujah! Lhagao thu isei le gil cheh cheh ji, nom cheh cheh ji. Lhagao thu chu lhagao a ile teng le, ahimona ding umlou na. Jang kei a lampi um sai chu. Na lunggel a lut ji a chu na kisunoh ji hi a na. Tun lhagao khang ahi jeh in keima lhagao va kahung a, na chung uva hung lhung ding ho kaseipeh uva. Lhagao khang a, lhagao in napuihoi diu tia, kisun a, kana sei chu, guilhunna le, keima lhagao va, kapuinau vetsahna ahi. Hallelujah! Chapa phatna, seijui ho koma, ana kitepna ho jouse, lhagao vin, na antoh ding ho jouse chu, aguilhunna nei tauve tina ahi, hallelujah. Atupa hi sanga atpa thanom jo chu la na. Hilou ham. Solchah ho koma ana sei chu, a reality atahtah chu, lhagao vin avil, lhagao vin ahoupi, lhagao vin aupkhum, lhagao vin alhonpi, aumpi, chate nam ihi tauve, hallelujah. Atahtah pa chu ichan u tah chu, reality. Chi kalval a tah ho jong chu um ta hi ve ta. Atahtah pa chu ei ta. Abana, hiche June 18, 2023. Ajou a kasim chu August, avel sim nom hon, August 7 a, 2024 a thuphon ahi ong, jou a chu. Tua hi, June 18, 2023. Apatna le achaina, kangailutna ka o ahi je. Keiman thuphon kanei je, hiche kathuphon ho khu, ni nunung nukhah a ding ahi je. Tuni kathuphon hi jingthai a dinga, nangho nam mite dinga kathuphon ahi. Keiman kathuphon masa ho, keiman anukhah a dinga mi jouse, kathilsem jouse, kichaina dinga kathuphon ahi. Tuni kathuphon hi nangho nam mite bou a dinga kaphon ahi. Chuchu tu nakhanga aja ho dinga, tonsot a hinna ding ahi, mi hampha nahi ve, hallelujah. Aban asei bena a chun, keiman natu nachau, nagollhang ho, melchihna kidang, kathusei doh theina, hung lhung ding ahi. Tuni hi nangho nam mite chungin alhung tai. Hallelujah! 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 Pathen a thutem amolsona nam mite. Hallelujah. Pathen lhagao vin atahtah, o tahtah, kamchang tahtah, lhagao va avil tahtah nam mite hitauve. Hallelujah. Thupi mong mong in. 6 February 2024. Tun lhagao khang ahi jeh in keima lhagao va kahung a, nachung uva hung lhung ding ho kaseipeh uva, lhagao khang a lhagao vin napuihoi diu, tia kisun a, kana sei chu, guilhunna le keiman lhagao va kapuinau vetsahna ahi, hallelujah. Hiche thudol a jong chun naja tauve, ajeh chu keima vannoi henga kahung kit ding thu hi keima kakikhah poi. Hallelujah. Lhagao va eiho nam vil ding a Pathen athu akhah pon ahi. Tahsa muthei a Israel te koma hung ding jong Pathen athu ana kikhah poi. Hung hinte a koiham akham thei ding koima umpon ahi. Thupi mong mong in. Hia tunia Pakai in athutepsa, lhagao athu a eiseipeh ho hi, aban aban a kahin simlhah ding ahin, hoitah in ngaiyun lang. Tamtah um ahin hijongle, abon in simjou pou hitin, John bung 16, chang 13 kahin sim ding ahi. Lhagao dihtah chu ahung teng le vangle, ama chun thutah lam jouse nangho napuihoi dingu ahi. Ijeh inem itile aman achamcham a asei lou ding, ajahchan bou asei ding ahi. Chule khonung thusoh ding naseitohpeh dingu ahi. Hallelujah. Thutah lam jouse napui diu tai ti chu. Houlhacha, mihem semsa thao kinu hon, thujou lam ngen eipui uvin, ihoupau Pathen eisempa uvin vang, lhagao vin thutah lam jouse a eipui tauve, hallelujah. Atah lam jenga eipui u ahitai. Ahile, hilai a hin, kidang tah khat jong chu um kit in. Hoitah in ngai kit uvin lang. John bung 14, chang 16na a chun, Keima Pa henga taovin ting chule, aman nangho umpi jing ding lhamonsah chomdang khat napeh dingu ahi. Hichu lhagao dihtah ahi, vannoi in hiche chu asang thei poi. Ijeh inem itile ama chu mu jong amu pouvin, he jong ahe pouve. Nanghon vang nahe uve, ajeh chu ama chu nangho sunga chenga um jong hung um ding ahi. Hallelujah. Ngai uvin lang, aban hi kan ladoh nom chu hilai hung hi ding hin. Hoitah in ngai uvo. Chang 21. Ka thupeh ho neiya, chule nit chu eingailua ahi. Chule keima eingailua chu ka Pan angailut ding. Chule keiman ama chu ka ngailut a, ahenga ka kiphon ding ahi. Hallelujah! Pathen in koima nam koma akiphong poi. Ipi eiho nam chunga kiphong ham, angailut jeh a eiho chunga kiphong ahitai. Hallelujah. Pathen kiphonna chate, nam mite hitauve. Hallelujah. Koima nam chunga Pathen akiphong pon, eiho nam bou bou. Manifest, Pakai matah loupi tah, o tah lhagao va hetthei mong mong a kiphonna chu eiho ahitauvin. Judas Iscariot hilou chun adonbut tan, Pakai itia hitam nangma keiho henga nakiphon a, vannoi mi henga nakiphon lou ding chu na. Vannoi mi a kiphong ponge ti chu nangho. Keiho koma nakiphon, atahsan ho koma nakiphon a, vannoi mi a nakiphon lou iti ham ati. Jesun adonbut in, mi eingailua chun 23 ahi. Ka thu anit ding chule ka Pan ama chu angailut ding chule aheng uva kahung uva ama chu kachenpi ding u ahi. Hallelujah. Pathen eichenpi tauve, eiumpi tauve, eilhonpi tauve, eihoupi tauve. Lungdonna ding mong mong um tapon ahi. Pathen thu a midang vang kahepon. Kei jong Pathen thu lunglut mong mong kahin, hakhol a khol mi jong kahin. Vannoi a hin tahsan chom chom kana khol in, koiten iti tahsan ham ti khol tah in kikhol ahin. Ajona tuna kakipana pen chu Pathen Lhagao amatah in thuguh jouse eihil uva, thu kisel jouse, ihetthem lou jouse eihilchet pau kal a kipana ding umpon ahi. Hallelujah. Kichechet, thengset, helpi beihel, bongnoi thengset, khoiju thengset, tui thengset chu hichu. Hallelujah. Athen dan dan chu tui a sei ding hile H2O. Adang panglou. Tui chu ahina dihchet chu hydrogen ni toh oxygen khat akigop ma le tui soh hi chu. Hydrogen chu gas hui hi bou chu, oxygen chu gas hi bou chu. Tui tiu chu na. Adihchet a chu H2O hi bou chu. Hydrogen oxygen tina hi bou chu. Akigop khom han le tui soh hi bou. Chubanga chu hilai muna hi lhacha hon amaho doctrine, amaho philosophy, amaho semthu, own perspective, own doctrine, own interpretation. Pathen in hiche thu hi alen a pat aneo chan geiya, chapang chan geiyin asima, ahet dinga kapeh kathu ahi. Hichu nanghon najil nau napudoh uvin, commentaries napulut uvin, additional nahat bebe uvin, nangma lunggel nasutoh toh kit uvin, dan nasemthu toh kit uvin, ama chu kah ding, ama chu lalut ding nati kit uvin. Dan thu nakisemthu uvin, Article of Faith, bylaw, constitution, dan nakisem bebe kit uvin. Tunin nanghon nasemthu joh uvin chun keima thutheng thutah kakiphongpa keima neidem uve ti chu. Amaho joh pin belap uva, tuchung thuphon hi akibelap ahi ti ve tou uva. Ama min a mitche, mit e kike, kiladoh louvin, hilai muna kiphong lhagao thengset dem ngam ve tou uva. Koiham Pathen thu suboh chu. Chang khat jong kipel ponte. Keima thu hin kanop le Mosi ting katin, kanop le Gideon ting katin, kanop le Abraham ting katin, kanop le Joshua ti tange ti chu Pathen in. Kei thu thu ahi ti chu. Kanop mai le Mosi khel a chun Abraham ting katin, kanop mai le Gideon khel a chun Joshua ti tange ti chu, kei thu bou ahi ti chu. Ahinla thupi pen chu hinna nanei uva, sochatna nanei diu pa thupi pen ahi ti chu. Kacha uma, cha uma naum uva, chule sochatna nanei diu pa hi keiman kadeisahpi pen, athupi pen ahi ti chu. Hilai a chun Pathen in Gideon panna dinga Joshua hin min phah kha jongle, hilai chang chu aseikhel tai, katina ding lou thu umpoi ti chu. Hia Pakai in athu thengset boh beh lou, tunia vannoi apeh athu hing le, tunia akamsang, mihem kam, mihem lunggel suhtoh hita louvin, amijahpa kam mangcha Pathen, lhagao thengsetna, lhagao thengset in ima jouse nahil diu ahi ti chu. Ima jouse, thuphon a ka ngainom pen thu khat chu, tunia ka phon thu hi, thutah ahin, thuhing ahin, thuguh ahin, thutheng ahi ti chu. Hallelujah. Kikim kei chu. Mihem khat in ajih thu dan thu ho, mihem khat in commentary, Bible hilchetna jat jat abol ho, ama lunggel ahin suhtoh a, jing nikho ipi hung ding helou, tunia asohsa jong helou. Kum 1000 jou le chi lhung ding, khucheu le chi pa, chi lou le chi, semtoh chet chet ve tou vo. Athu lhungsa bon suhtoh jou louva, dispensation sut uvin tin ajat jat sut ve tou vo. Kei vang koi in jat in sut jongle khat chang ka pom lou. Pathen kamsung soh bou, Pathen thu bou. Ama bou in khonung ding ahi. Hallelujah. Ama mong mong khonung jouse nahin hil diu ati bangin Pakai in thuphon sunga asei tamtah aguilhung tan. Gal nanei diu, nangho sanga lenjo nam lentah hop thum, hop khat, hop thuma lenjo nam khat in gal nanbol khum dingu, nangho mati poi pon, taona bouva nangho in najo diu thil dang um thei ponte tin atin. Asei bang bangin gal ahung tan, gal ahung phat in phai sunga mi 40,000, 50,000 atang dan tan. Hiche keiman kahin puidoh peh ding nahiuve, taona neiuvin tin akitaopin Pathen jalin, damsel in Pathen ahin puidoh tan ahi. Pakai in akitepna bang bangin, gam pumpia vai, gam sunga vaihompa jong keiman athaneina kahin lah mang peh ding, keiman agam jeng jong, alenggam jong kasubei peh ding ahi ati nalai chu. Syria lengpa banga keiman kasubei ding nalai ahi ati chu. Hiche bangin Pathen in ahinkho vang aum nalai jin, ahivangin athaneina Pakai in alah mang peh tan ahi. Hallelujah. Akitepna guilhung. Abanin Pakai in June 26, kum 2024 in ningkum in aseiyin, keiman, nangho nam kin kangailut banga tahsa nangailut diu, kin kakhohsah banga tahsa nakhohsah diu, nam lentah tah le gam pumpia vaihompa sang ale thum a hat jo katun ding ahi tin, November 5 in ahung kiphong tan, November 14 in election result ahung kiphon jouvin Pakai in, kakitepna bangin, kei dinga kaphon ni toh aguilhin ni chu nikhat eibouve ati chu. Alhan vang lhanga lhagup alut in ahinlah Pakai in akitepna bangin chun eiho nam kithopi ding le aman eingailu ding uvin Pathen in eitunpi tauve. Hallelujah. Athat ding ho meichang Pakai in alenkoisah tan. Hallelujah. Alhuhbu jahlah ding Pakai in abil neo khat atheosah in ahi. Pathen ahuhhing chu ama tun mong mong hi photchetna dinga. Ama jong akihet in Pathen eitun ahi ati, ati chu. Hallelujah. Hia keima tun chu keima dei abol ding ahi ati na ahi. Hallelujah. Hiche bangin tu chungin nam lentah tah vannoi a dinga keiman kana tun, nangho dinga kana tun. Nam thum kana tun ahin, tu nam len pen keiman katun, nam lentah. Amaho jong nangho joh hin hung holdoh ding ahi ati. Hallelujah. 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 Thupi val, imakho hi bright future. Imakho sung hi vahsa dei bouve, thengsa dei bouve. Muthim mong mong umpoi imakho vah hin atahsan ho dingin. Vahsa dei bouve imakho hi. Hia Pakai in, tun jong ama chun, Israel tahsa, Israel khu atahsa bangin agel e ati chu. Hallelujah. Akithopi ati chu. Ihet nau chun a koi gam ham na. Agam min kisei khel hijongle. Ahin, hiche banga chu, ama hin, Pathen ka nam ati chu, kei dinga ka nam ahi ati ding ati chu, hallelujah. Ama nam, ama gam banga ahin kigel ding ati chu. Atahsa bang angailut nai le, alhagao chu iti angailut da dem, hallelujah. Hallelujah. Sei sei leu hen. Tamtah um nalai hin na. Aphat la, jan hi evangelist pu jong ahet lou kah a chu pung khat makhai na lhingdoh ta chu. Evangelist pu nung kijui kha kit intin. Lai ding taphot hi, hichan chun Pathen in thuguh eiseipeh ho kitilkhouna hin na. Hichan chun na ngau tin tu hin ibonchauvin minute 5 lah beu tin. Adih chan a chu kisei le hop 10. Pu Sopau in asei banga chu, hop 10 ipi u ahi ti chu. Akhutia hop 10 mong mong chu isim diu ahile chun, 24 hours chu hop 10 ahi ding ahile ijat ding ta. 2 hours, 2 hours, 12 minute ham. Pung 2, 12 minute chu na yours. Pung 2 toh minute 12 hi nalai ding chu. Hop 10 bat jep chu me. Ya, tuni minute 12 chu isuhlhing diu ahi o. Ibonchauvin ana tao u te, akhatna itaona ding uva Pathen in Israel te hon jong Pakai loupina muna ding taopi taute. Hallelujah. Vannoi pumpi salvah ding ahi ti chu hilai muna nataonau hi. Ei changseh bou dia kitao ding lou pi chu. Hallelujah. I mihem chankhompi ho, i nam chankhompi a itao ngai ta chu. Hin US gam a ding le US President pa ding a tao u tin, tahsa Israel ho ding jong taopi u tin na. Chule tuni chan geiya Pathen in eikou lonau chu lhagao mang ding ahin, i nam sung uva lhagao mang ho dingin tao u tin, keiman tao jona hin nei tange. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lhagao mei ti khom thei a nei koi jal in na min theng ka thangvah uve Pakai. Lhagao mei le lhagao mei jun a tuni chan nei puilhung tah jeh uvin ka kipah uve, na min theng ka thangvah uve. Nei ngailut nau hi ipi a ka dit jou diu hitam Pakai. Khang 10 sungin jong dit jou tapouving kate Pakai. Ka tu ka chateu chunga na kitepna ho jong, ahung lhung dinga na kitepna ho jong aban aban a nei subulhit peh ding jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Iti loupi tam, iti kipa um hitam, O Pakai. El Shaddai tin jong na kiphong poi. Elohim tin jong na hung kiphong poi. Emmanuel tin jong na hung kiphong tapoi. Joshua, Messiah tin jong na hung kiphong tapoi. Lhagao Theng tia na hung kiphong tah jeh in na min theng ka thangvah uve. Hallelujah. El Shaddai jong hilouva, Hatchungnung tia na hung kiphong tah jeh in na min theng ka thangvah uve. Elohim ti talouva, Pathen, na Pathen u kahi tia na hung kiphong jeh in na min theng ka thangvah uve. Greek te, Juda te vil talouva, Kuki te nei vil tah jeh in na min theng ka thangvah uve. Hallelujah. Na namlhan te le, o, na oja tahsan ho jouse chunga Pa Pathen mi ngailutna le Lhagao Theng kithopina, Michael vantil galjona chu tule tonsot geiyin ka nam chung uva le amichan cheh le insung cheh le houbung cheh a um jing tahen. Amen. Hallelujah. Kipa um e, kipa um e.